Os presentamos el Barbatana, un pedazo de calla de gran formato, tiene 3,80 centímetros de eslora, 100 de ancho, 40 de alto, pesa 50 kilos, soporta 200, es de pedales, pero se le puede poner también. Podemos llevar el kayak con las ruedas una vez que invertimos los estabilizadores y los colocamos de esta forma. Otro de los puntos fuertes del Barbatana es su mesa de corte para el cebo. Mirad, le quitamos la goma, la sacamos, ponemos las patitas en dos orificios que tiene aquí y ya tenemos una mesa de corte perfecta para nuestro cebo.